Allo. Awa, awa, hámmeni jıynay beriń, házir men azmazdan baraman. Yaqshı ma? Jumıs, jumıs. Jaqsı jatıp turdıńız ba, aǵa? Awa, shúkir, shúkir, shúkir. Shay quyayın jańa. Yaq, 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 raxmet. Men jumısqa barıwım kerek edi, jıynalısım bar edi. Hay, hay, balam-ay, toqta, toqta. Hawa, apa. Haw, balam-aw, haw, shay-payıńdı iship alsań-ǵo. Jumısta jıynalısım bar edi, apa. Kete bereyin. Hay, toqta. Haw. Seniń menen bir sóylesip alayıq. Hámme gápti aǵama ayttım, gáp pitti. Men kettim, apa. Hay, Baxtiyar, erterek kel, yaqshı ma? Yaqshı, apa. Yaqshı, yaqshı, balam. Aǵası. Baxtiyar hámme gápti saǵan ayttım dedi. Is pitti. Háreketińdi qıla ber. Ey, shúkir. Há? Kórin kóreseń ǵo? Asıqpay barar ediń. Yaqshı, onda maǵan ruxsat. Háy, shaylarıńdı jaqsılap iship alsań ǵo, balam. Ash bolıp qalarsań. Ishtim. Men ilim orayına barıwım kerek. Soǵan jańa, aǵa, jańa degendey. Haw, onı mına anańnan sora. Men ana ájaǵańnıń toyına pul jıynap atırman. Yaqshı, kerek emes. Háy, balam, toqta, berman ke. Má. Áne, raxmet, apa. Raxmet, boptı, apa, yaqshı. Oqıwıńa bar, keshigip qalma, yaqshı ma? Yaqshı, yaqshı, apa. Áy, usı yaman ya, kishkentay. Há? Allo. Qalay, jora? O, qalay, jora, harma. Jaqsı, bar bol. Búgin balalar menen otırıspaǵımız bar. Bileseń ǵoy, ya? Awa, awa, bilemen, bilemen. Al, bizler otırmız onda. Keletin shıǵarsań? Yaqshı, yaqshı, yaqshı. Baraman. Boldı, yaqshı. Aldıq pa? Qáne, aldıq. Jigitler, Baxtiyarjan meniń balalıqtaǵı dostım, joram, eń jaqın joram. Baxtiyarjan jora, sol seniń jumıslarıńda tabıslar, jora. Raxmet. Ilayım, aldımızda aman bolǵaysań. Sol bala-shaǵań qızıǵın kór keleshekte. Jumıslarıńnıń bárinde tabıslar. Al jibereyik, sonıń ushın, Baxtiyar ushın. O. Al, ne qıl deymiz? Hámmeniń shańaraǵında awızbirshilik tileymen. Jumıslarda tabıslar. Hámiyshe usınday kúnlerimiz kóp bolsın, á? Hámme alamız. Qáne, aldıq. Ay, raxmet. Baxıtlı bol, kelin, baxıtlı bol. Haw, asań ǵo sen. Oqıwıńa keshigip qalarsań. Al, Baxtiyar balam. Awa, aǵa. Bul jumıslarıń qalay endi? Jaqsı, jaqsı. Áste-ásten bolıp atır. Boladı, boladı. Jaqsı eken. Shayıńdı ishe ber, balam. Aytpaqshı. Haw. Búgin jańaǵı joralar jıynalıp otırǵan eken, soǵan barıp qaytaman. Balam, óziń keshe jaqında úylendiń. Haw, joralarıń otırsa, otıra bersin. Haw, sen barmay-aq qo. Qoya qoyshı, apa. Arasında ózi bir otıramız, arasında. Barıp kelemen ǵoy, esap bolmaydı ǵoy. Ájaǵa, ornıńa men barayın ba, ya? Hey, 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 sen tınısh otırsa, tınısh otır. Al, balam, endigiden bılay mına aqıllı anańnıń gápin tıńlay ber. So barmay-aq qoy. Yaqshı, aǵa. Sizler ne deseńiz sol. Ayttım ǵoy, áne bar dep. Jigitler! Qalay? Qalay? Aman-saw. Ey, jora, qalay densawlıqlar? Qáne, qáne, otırıń, otırıń, otırıń. Qalay, jigitler? Boladı, jaman emes. Qalay, jaqsı otırdıńız ba toyda? Shúkir, shúkir, shúkir. Haw, qalay endi, kúyew bala? Úylenemen dep kórinbey kettińiz. Úyleniw jaqqan qusaydı. Qarın qoyıp baslaptı ǵoy, á? Biziń sultanımız malikalı bolǵannan keyin bizlerdi umıtqan shıǵar, ya? Ey, yamansız. Ele erteń ózlerińiz de úylenesizler, sonda kóremen sizlerdi. Sonda men sizlerdiń ústińizden kúlemen. Yaqshı, házil óz jolına. Jigitler, búgin xabarıń bar, otırısımız bar, ya? Seni alıp keteyin dep keldik. E, solay ma? E, jigitler, ózlerińiz bilesizler, jaqında úylendim. Onıń ústine úydiń ishi de basqasha oylap júriwi múmkin. Ózlerińiz bara beriń, yaqshı ma? Hey, jora, men saǵan ne dep edim? Usı Baxtiyardıń toyında úlken sawǵanıń ornına bir sorǵısh alıp bersek bolar eken. E, ne qıl dep tursań, e? Baxa, Baxtiyar jora, Baxa. Baxtiyar jora, tart qolıńdı. Óytip oynama meniń menen. Baxa, házillesip atır ǵoy bolǵanı. Qoysa. E, batır, Baxtiyar endi bizdiń aramızdan shıqqanǵa uqsaydı. Kettik. Joldas, toqtasa. Toqta. Ayttım ǵo áne. Baxtiyar bizlerden waz keshpeydi. Qáne, kettik. Raxmet, ájaǵa. Boptı. Yaqshı, raxmet. Ájaǵa, abaylań, úydegiler bilip qoymasın, ájaǵa. Ásten. Tart qolıńdı. Tart qolıńdı. Tart qolıńdı! Tiyme maǵan, ulım. Yaqshı ma? Túsindiń be? Seni ulıwma jaqsı kórmeymen. Ulıwma kózime kórinbe, yaqshı ma? Kózime kórinbe degen joq pa, ulan? Ay. Ket balam. Ket, kórinbe. Haw. Bul ne? Amanlıq pa? Dasturxandı búgin mına miymanxanaǵa jayıpsız ǵo. Amanlıq, aǵası, amanlıq. Súyinshi ber, aǵası. Ne súyinshi? Haw, jaqında aqlıqlı bolasań, ata bolasań, aǵası. Tıǵıldı ma, ájaǵa? Tıǵıldı, tıǵıldı. Haw, sen de bir kelindi uyalttıń ǵo. Haw, ásten ózime aytsam boladı ǵo. Haw, endi ne qılayıq? Quwanǵanımızdan ayta qoydıq. Ey, sen de bir. Toqta. Maǵan ne birinshi aytpadıń? Keshe ózińiz más awhalda edińiz ǵo. Quwanttıń. Qattıǵa quwanttıń. Apa! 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 Ay! Haw, haw, kelin, baslandı ma? Ya, júr, aynanayın. Háy, aǵası! Háy, aǵası! Aw, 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 shıǵa qoysań-aw, mına kelinniń tolǵaǵı baslandı. Ana Baxtiyarǵa qońıraw et tezirek. Háy, Bahadır! Aw! Berman kel! Aw, aǵa! Aynanayın, júr. Aw, aw, kishe, kishe, júr, júr. Abayla. Ash. Abayla, kishe. Yaqshı, yaqshı. Ózim qońıraw etemen. Yaqshı. Bara ber. Yaqshı, yaqshı. Abayla, abayla, kishe, abayla. Rámetullaevanıń izinen kelgen kim bar? Bizler. Bizler. Haw, bizler ǵoy, aynanayın. Qutlıqlayman, sizler qız perzentli boldıńız. Aynanayın. Raxmet. Qızımızdıń densawlıǵı jaqsı. Barlıǵı da jaqsı. Aynanayın, raxmet, raxmet. Aǵa, qutlıqlayman. Apa, oń bolsın sizge de. Aynanayın deydi, aynanayın deydi. Qarındasım bar meniń. Endi qarındaslı boldım, aǵa. Aynanayın deydi. Raxmet, apa. Berik bolǵay. Haw, aǵası. Raxmet, aǵa, raxmet. Oń bolsın, aǵası. Hámmeńizge oń bolsın. Awa. Boladı, al. Men házir onda. Qayaqqa, aǵa? Haw, aǵası, qayaqqa? Haw, men jańaǵı qudalarǵa qońıraw etip keleyin. Yaqshı ma? Awa, awa. Haw, jańaǵı qızımnıń atın Malika qoyıń. Boldı, boldı. Yaqshı ma? Yaqshı, yaqshı. Yaqshı, yaqshı. Malika qoysaq, Malika qoyayıq. Ómir jası menen bergen bolsın. Aman janı qalıp, áytewir, ómir jası menen bergen bolsın. Ey, ala ǵoysań-o. Haw, haw, qudam shıǵıp atır ma? Alo? Alo, quda. Haw, quda. Alo. Haw, oń bolsın. Alo. Haw, mınaw esitilmey atır. Sóylese, quda, sóylese. Aqlıqlı boldıń. Haw, qız aqlıqlı. Ne qıl deydi? Esitip atırsań ba? Boladı, onda kútemiz, tezirek keliń. Al. Men. Newe, amanlıq pa? Men qudam ǵo, aqlıqlı boldım. Ne qıl deydi? Haw, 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 haw. Ne degen quwanısh. Oń bolsın. Ne qıl dep atır? Tuwıw úyine jetip keliń deydi. Haw, onda ne qılıp turıppız? Ya Alla. Júr, barayıq. Atasınıń qızı ǵo, atasınıń qızı. Aǵa, men júrdim. Qáne, perishtem meniń. Qáne, janım, súyip qoy. Perishtem meniń, qayır, qayır. Boptı, aǵa. Boladı, yaqshı, yaqshı, bara ber. Yaqshı, aǵa, boladı. Ya? Ájaǵań oqıwǵa ketti me? Qızım, awqatıńdı jemepseń ǵo. Qáne? Awqat jegim kelmey atır. Nege? Yaq. Haw. Bir jeriń awırdı ma? Haw. Íssılıǵıń bar ǵo. Haw. Papańa telefon qılayın. Alo. Alo, Baxtiyar. Malikanıń ıssılıǵı shıǵıp, awqat ta jemey atır. Emlewxanaǵa aparıp kelesiz be? Alo, alo. Malika? Malika? Malika! Malika, qorqıtpa meni. Malika. Aǵa, jaqsı, raxmet. Kiyatırsızlar ma, aǵa? Jaqsı, jaqsı, raxmet, aǵa. Kiyatırsızlar ma? Yaqshı. Kele beriń, kele beriń. Jaqsımısań? Qızım. Aynanayın. Malika qızım. Bizlerdi qorqıttıń ǵo, perishtem-aw. Aynanayın deydi. Meni keshirińler, papam kelmedi me? Haw, papasına qońıraw et. Házir keledi papań. Awa, awa. Aynanayın deydi. Házir keledi. Ey, shúkirim. Ájaǵam ele telefondı kótermedi me, aǵa? Yaq, yaq. Ey. Aw. Burın bunday ádeti joq edi ǵo. Bálkim jumısları kóbeyip ketken shıǵar. Sen óziń barıp, birge alıp kel, balam. Yaqshı. Bar, bar. Men barıp alıp kelemen. Aha. Házir qońıraw qılıp kóreyin jáne. Allo. Ájaǵa. Ey, amanlıq bolar edi. Aǵa, ne boldı? Ey, qayaqta júrseń? Endi. Aw, qızımız awırıp qalǵan. Ne? Malika. Malika? Sen ne qılıp júrseń? Ey? Ey, aqmaq. Ayıptı aldın ózińnen izle. Túsindiń be? Assalawma áleykum. Keshiresiz, Malikanıń ata-anası kim? Men, men, men. Siz be? Shıpaker shaqırıp atır sizdi. Házir. Qáne, júriń. Aw, kelin. Bar, bar, sen hám bar. Ey, qáne, júriń. Amanlıq bolar edi. Keliń, keliń. Assalawma áleykum. Keliń, Baxtiyarjan. Marhamat, otırıń. Qalaysız? Shaqırtqan ekensiz. Baxtiyarjan, qızımız Malikanıń analiz nátiyjeleri tayın bolıp edi. Sonı men kórip shıǵıp atır edim. Qızımızdı endi gematologiya orayına aparıp bir kórsetpeseńiz bolmaydı. Túsinbedim. Siz háwetirlenbeń, Baxtiyarjan. Analiz nátiyjeleri sonı kórsetip atırıptı. Bul tek bizlerdiń shamamız. Analizdi beriń. Bolıwı múmkin emes. Siz háwetirlenbeń, Baxtiyarjan. Bul tek bizlerdiń shamamız. Yaq, yaq, yaq. Bul qáte diagnoz. Mına diagnozdı qayttan tekseresiz. Yaqshı ma? Qayttan qan alasız. Siz háwetirlenbeń. Meniń qızım bunday kesel menen awırıwı múmkin emes, túsindiń be? Qoysa. Baxtiyarjan. Hey-hey! Ow, Baxtiyarjan jora, oń bola bersin ofisler. Raxmet, raxmet, jora. Mında kóship atırmız. Oń bolsın, oń bolsın. Taza imaratqa. Boladı. Jumıstasań? Jumısta, jumısta. Mına dokumentler bar edi. Oybo. E, ne kórip atsań? Haw? Ne kórip atsań? Ey. Túsineseń ba ózi? Bizlerdiń aqılımız alıspaydı ǵoy bunday zatlarǵa, jora. Qoysa jora ornına. Túsinbeytin zatıńa aralaspa. Qullas, jora, ne qılamız? Shıǵamız ba? Kettik pa? Shıǵayıq, e? Ofis juwayıq ǵo. Boldı, gáp joq. Boldı, juwayıq. Bunday imarattı juwmasaq bolmaytın shıǵar endi. Balalarǵa ayttıń ba? Balalarǵa ayttım. Tek saǵan qarap otırmız. Shıqsań boldı, kettik. Onda. Boldı. Kettik onda. Yo, bismilla. Keliń, aǵa, keldińiz be? Amansız ba? Keldik. Qalaysız, inim, harımań. Shúkir, shúkir, jaqsı, aǵa. Qalay ózlerińiz? Shúkir, shúkir, jaqsı, balam. Aǵa, mine, Malika qızımızdıń analizleri tayın bolıp edi. Sonı men kórip atır edim. Mine, aǵa, kóriń. Endi jáne bir másláhát bar, aǵa. Al. Mına Malika qızımızdı gematologiya orayına alıp barıp, taǵı da bir teksertpeseńiz bolmaydı, aǵa. Haw. Amanlıq pa, inim? Amanlıq, amanlıq, tınıshlıq, aǵa. Tek bul biziń shamamız, aǵa. Bir teksertiwińiz kerek qızıńızdı. Mına qaǵazdı alıp barsańız, doktorlar sizge járdem beredi, aǵa. Yaqshı. Yaqshı, aǵa. Raxmet, inim. Saw bolıń. Raxmet. Alo, Baxtiyar Embaevich. Tez jumıs ornına jetip kelmeseńiz bolmaydı. Hámkarlarımız sorap atır. Yaqshı, yaqshı. Yaqshı. Keldińiz be? Keldim. Ne boldı? Hámkarımız kelip edi. Aha. Ol dúzgen shártnamanı biykar etejaq. Ne ushın? Bilmedim, ol sizdi kútip otırıptı. Assalawma áleykum, Baxtiyarjan. Qalaysız? Qalaysız? Jaqsısız ba? Shúkir, shúkir. Keliń, otırıń. Raxmet. Xosh xızmet. Baxtiyar, qullası, shártnamanı biykar etejaqpız. Biykar qılıp atırmız. Shártnama bizlerge ulıwma tuwrı kelmeydi. Túsinbedim. Ne ushın? Shártnamanıń shártleri tuwrı kelmedi. Bunı aldınnan aytıwıńız kerek edi. Júk jolda kiyatır. Endi biykar etip bolmaydı bunı. Xullas, Baxtiyarjan, gápti sozıp ne qılayın? Baslıqlar sonı qálep atırıptı. Sonıń ushın biz siz benen shártnamanı biykar qılıwǵa májbúrmiz. Yaq, siz maǵan anıq dálil keltirip beriń. Ne ushın tuwrı kelmey atır? Xullası, baslıqlar sonı qálep atır. Shártnama sizge hám bir ay sizge múddet. Biziń firma tárepten ótkizilgen aqshalardı tıyınına shekem ornına qoyasız. Saw bolıńız, Baxtiyarjan. A, Baxtiyar, bir ay múddet esińizden shıqpasın. Ey, shúkirim, deydi. Áde, hesh jeriń awırmadı ma? Yaq pa? Qalaysız? Jaqsı. Qalaysań, Malika? Ne bolǵan ózi? Hesh jeriń awırıp turǵan joq pa, qızım? Qızım. Ne boldı, qızım? Ya? Awırıp qaldıń ba? Doktorlar ukol salıp tasladı ma? Awa. Qaytamız, e? Júr, qaytamız. Júr. Qáne. Júr, júr. Qáne, kettik. Haw. Erteń saǵan chipsi áperemen, pepsi áperemen, ya? Meni saǵındıń ba? Awa. Qattı saǵındım, papa. Men de seni qattı saǵındım. Perishtem meniń. Keldiń be? Perishtem meniń. Keldiń be? Awa. Meni saǵındıń ba? Awa. Saǵınıp qalǵan, hámmeni saǵınıp qalǵan. Hámmeni saǵınıp qaldıń ba? Júr, gúllerińe qaraymız ba? Awa. Kel, gúllerińe qaraymız. Júr. Qáne, bara ǵoy. Júre ǵo. Gúlińdi kórset. Júre ǵo. Balam. Awa, aǵa. Mına analizlerdi aparıp, gematologiya bólimine tapsır. Yaqshı. Qızımdı da birge alıp bar. Yaqshı, aǵa. Tapsıraman. Ah, qızım. Baxtiyar. Yaq, boldı. Hesh nárse deme. Qızımızdıń ahwalı ne boladı endi? Hámmesi jaqsı boladı. Malikanıń kiyimlerin tayarla, sóytip ózin de kiyindir. Alıp ketemen. Qayaqqa? Emlewxanaǵa. Men de baraman. Yaq, barmaysań. Tek ózin tayarla. Nege? Barmaysań dedim! Kiyindir tez. Jılamasa boldı. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Sizler jaqında keldińiz ba? Awa, sen ne? Men 4 jıldan beri usı jerdemen. Seniń atıń kim? Meniń atım Malika. Meniki Amina. Qushaǵıń sulıw eken. Awa, saǵan bereyin be? Awa. Júr, seni bir jerlerde aylandırıp qaytaman. Ajaǵa barsam bola ma? Bara ǵo, perishtem, bara ǵo. Keliń. Assalawma áleykum. Marhamat, otırıń. Raxmet. Qalaysız, Baxtiyar Reimbaevich? Jumıslarıńız jaqsı ma? Shúkir, shúkir. Jaqsı, jaqsı. Meni qayaqtan tanıysız? Biz sizdi aldınnan-ám tanıymız. E, tez járdemdegi kásiplesińiz aytqan shıǵar, ya? Yaq, olay emes. Durıs, durıs. Biz sizge bir neshe márte qońıraw qılǵanbız. Lekin sizdi... Baxtiyar Reimbaevich. Aw, lábbay. Sizdi qandaydur emlewxanadan sorap atır. Kim? Ne jumısı bar eken? Bilmedim, tek sizdi sorap atır. Joq dep jiberiń. Joq, ózlerińiz qáteleskensiz. Baxtiyar Reimbaevich. Haw. Sizdi jáne sol emlewxanadan sorap atır. Ne? Emlewxanadan sorap atır. Ne bar eken emlewxanada qayta-qayta sorap meni? Bilmedim. Joq dep jiberiń. Yaqshı. Allo. Izlegenimizden maqset, sizdiń qan toparıńız tórtinshi qan toparǵa kiredi. Ol dúnya júzi boyınsha 15% adamdı quraydı. Sonlıqtan biz sizdi izlep edik. Mine, keldim, biymálel alıwıńız múmkin. Baxtiyar Reimbaevich, mıń pushayman men aytaman. Ol bala endi bul dúnyada joq. Meyli, Xosh, xızmet, ne maqsette keldińiz? Qızımnıń analizlerin alıp kelip edim. Yaqshı, Baxtiyar Rembaevich. Haw. Siz qáweterlenbeń. Hámmesi jaqsı boladı. Biz qaytadan qan analizlerin kórip shıǵamız, keyingi sizge málimin aytamız. Siz úmitsizlikke túspeń, hámmesi jaqsı boladı. Raxmet, raxmet. Sizge ruxsat. Raxmet, yaqshı. Raxmet sizge, doktor. Saw bolıń. Raxmet. Papa. Haw, qızım. Mınaw kimniń oyınshıǵı? Malikaniki. Ma, qızım, hár kimge oyınshıǵıńdı bere berme, yaqshı ma? Siz jaman aǵa ekensiz. Keshiresiz, Baxtiyar Rembaevich, bul kesellik juǵımlı emes. Sizdiń qızıńızdıń analizlerin kórip, sizge málimin beremiz. Házirshe sizlerdi palataǵa jayǵastıramız. Ajaǵa, nege meni beri alıp keldińiz? Seni me? Kishkene men awırıp qaldım. Doktorlar meni bir tekserip jibersin. Odan keyin úyge qaytamız, yaqshı ma? Ajaǵa, meni aldamań, mamamnıń, papamnıń aytqan gáplerin esittim. Men kesel ekenmen. Sonıń ushın meni beri alıp kelgen ekensiz. Haw, perishtem meniń. Sen kesel emesseń. Sen sappa-sawsań. Doktorlar seni bir kórip qoysın, odan keyin úyge qaytamız, yaqshı ma? Aldamaysız ba? Haw, yaq. Úyge qaytamız ba, ras pa? Awa, úyge qaytamız. Haw, men seni bir márte aldadım ba? Aldamadım, ya? Qaytamız. Házir papa kelsin, qaytamız, xop? Qara, qara, murınların qara. Qara, kózlerin. Má, áne, oyna. Mama, nege jılap atırsız? Jılamadım, qızım. Kózim ashıp ketti. Haw, siz piyaz tuwrap atqanıńız joq ǵo. Ey, kishkene. Bul hámme nárseni biledi. Aqıllı bul. Mua! Ah, ah, ah. Shıraǵım meniń. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Siz Malikanıń ákesisiz be? Yaq, yaq, men ajaǵasıman. Onda siz doktorǵa ushırasıp ketiń, sizdi sorap atır edi. Yaqshı, yaqshı, házir baraman. Men házir kelemen, ya? Alo? Qalay, jora? Qalay, ne bolıp atsań? E, shıqtıńız ba sizler? Awa, awa, házir baraman. Onda sen úyińde bolıp tur, házir men. Mashın menen barıp ketemen. Boldı, boldı. Yaqshı. Gúlmira? Shaqırdıńız ba? Shaqırdım, shaqırdım. Kel, Gúlmira. Búgingi jumıslardı erteńge qaldıramız. Aha. Men zárúr jumıslar menen bir jerge barıp kelemen. Eger meni birew sorap qalsa, zárúr jumıslar menen bir jerge ketti deysiz. Yaqshı ma? Keshiresiz, Baxtiyar Embaevich. Mına qaǵazlarǵa qol qoyıp jiberesiz be? Qanday qaǵazlar eken? Sol, ózlerimizdiń fermamızdiki. A, solay ma? Awa. Tanısıp shıqtıńız ba? Tanısıp shıqtım. Mına jerge qol qoyıp jiberiń. Ózińiz tekserip shıqtıńız ba? Álbette, ózim tekserip shıqtım. Sizge isenemen. Álbette. Mına jerge qol qoyamız. Awa. Jáne mına jerge de qol qoyamız. Mına jerge de qoyamız. Al. Boldı, raxmet. Jaqsı barıp keliń. Aq jol. Raxmet. Kettim. Qullas, inim, sińlińizdiń ahwalı awır. Onı basqa palataǵa almasaq bolmaydı. Ne ushın, doktor? Malika ózin jaqsı sezip atır edi ǵo. Durıs. Lekin aqırǵı analizleri bizdi qanıqtırmay atır. Ostrıy leykoz basqıshına ótip ketken. Sonlıqtan oǵan kúyiniwge, ashıwlanıwǵa bolmaydı. Yaqshı, yaqshı, doktor. Bul haqqında úyińizdegilerge de aytıp qoyıń. Yaqshı. Alo, aw, Bahadır, ne boldı? Doktor menen sóylestim. Hámmesi jaqsı. Malikańıń ahwalı azǵantay awırlasqan. Házirshe óziniń palatasında. Biraq doktorlar basqa palataǵa ótkeremen dep atıptı. Yaqshı, ájaǵa. Siz ózińizdi basıp kele beriń. Hámmesi jaqsı boladı. Biraq doktor ayttı. Malikanı urıntırıw, oǵan sıǵılıw, nervnishit etiw múmkin emes. Yaqshı, ájaǵa, kele qoyıń. Yaqshı. Alo. Alo. Alo, aǵa. Haw, balam, qalaysań? Jaqsı, raxmet. Haw, meniń jańaǵı Malika qızım qalay, táwir me? Jaqsı ma? Jaqsı, jaqsı, aǵa. E, boladı, balam. Házir, házir bizler de apań menen birge baramız, balam. Yaqshı ma? Yaqshı, aǵa, kele qoyıń. Sánemgúl. Á, Sánemgúl. Berman kel. Haw, shaqırdıń ba? Malika qızım, amanlıq, amanlıq. Malika qızımnıń kerek zatların tayarla tezirek. Haw, amanlıq pa? Haw, amanlıq. Barıp kórip qaytamız. He, haw, jańaǵı Malika qızımnıń jeytuǵın quymaǵın da jaqsılap pisirip tayarlap qoydım. Júdá jaqsı bolǵan eken. Qáne, júr. Yaqshı, júr, júr, júr. Júr. Qıymıldama. Jata ber, jata ber. Qalay, basıń táwir me? Shúkir. Dáriń jeyseń be, ápereyin? Ya, ya, yaq, jemeymen. Miyrigúl. Haw. Aqlıǵımdı qattı saǵınıp júrmen. Men de júdá saǵındım. Eplep basıń táwir bolǵanday bolsa, júr, barıp kórip qaytayıq. Haw, barsaq barayıq. Emlewxanada biyshara qıynalıp jatırǵan shıǵar. Awa da. Júr, yaqshı, barıp qaytayıq. Jaqsısań ba, qızım? Aynanayın, deydi. Apa, meni saǵındıńız ba? Haw, saǵınbay, qalay saǵınbaymız sendey qant qızdı, ya? Seni saǵınǵanınan ana úlken apań da zırr etip juwırıp keldi. Awa, hámme seni saǵındıq. Dalada atańlar da kelip tur. Awa. Hámme seni jaqsı kóredi. Seni hámmemiz jaqsı kóremiz. Ey, janım deydi. Shúkirim deydi, shúkirim. Erketayım men deydi. Mama, mama. Haw, qızım. Malika. Haw, Malika. Haw, janım. Haw. Malika. Háy, mınanıń túri aǵarıp baratır ǵoy. Mama. Haw, qızım. Malika, saǵan ne boldı, balam? Doktordı shaqırıń tezirek. Men-aq barıp qaytayın. Doktordı shaqır tez. Shúkirim deydi. Janım meniń. Apa. Aynanayın. Qızıma ne boldı, apa? Qızıma hesh nárse bolǵan joq, qorqpa. Házir doktor keledi, hámmesi jaqsı boladı, yaqshı ma, qızım? Doktor, kórip jiberiń. Kórip jiberiń. Ahwalı qalay? Jaqsı ma? Qızım jaqsı bolıp kete me? Miyribiyke. Doktor, amanshılıq pa? Jaqsı, jaqsı, apa. Jaqsı bolıp kete me? Bizler qaraymız. Apa, qızım. Amanshılıq ǵoy, ya. Sırtta turamız onda. Yaqshı, yaqshı. Sen jarattıń adam insandı, hár kimdi bir jolǵa salǵan dúnyasań. Sen jarattıń Adam ata, ana Hawanı, awdar-tóńter bolǵan pániy dúnyasań. Sen jarattıń Adam ata, ana Hawanı, awdar-tóńter bolǵan pániy dúnyasań. Да. Qayerde? Házir shıǵaman. Bul jerde ne qılıp júrseń? Sizdi izlep kelip edim. Bul jerlerde ne islep júrsiz ózi? Meniń bul jerde ekenimdi kim ayttı saǵan? Dostıńız Jámshitten sorap bilip edim. Ne islep júrsiz ózi? Nawqaslanıp qaldıńız ba? Yaq, men sappa-sawman. Sappa-saw adam ne isleydi bul jerde, aytıń? Ne desem eken-áy? Yaqshı. Sen úyge qayta ber. Men ózim xabarlasaman. Úyińe qayt. Haw. Haw. Bolnicaǵa barıwımız kerek. Bolnicaǵa ayda. Awa. Qızım dep otırayın ba dep. A, papası menen qızı oynamaydı, ya? Oynap atırmız. Aqıllı qızım meniń. Ay, shúkirim, dedi. Alo. Alo. Aw. Baxtiyar Embaevich. Aw, lábbay. Sizdi sorap keldi. Kim ol sorap kelgen? Shashları ósip ketipti meniń qızımnıń. Ne jumısı bar eken? Bilmedim, tek sizdi sorap atır. Meniń aqıllı qızım. Yaqshı, házir baraman. Aha. Yaqshı, házir, házir. A. Saǵan bereyin ba? Aw, ne oynap atırsız sóytip? Ha? Anton Seri ma? Qızım, men házir jumısqa barıp kelemen, yaqshı ma? Yaqshı. Biraq sen jılamay otır, yaqshı ma? Jılasań ne, jılasań? Ne qılatının bileseń ba? Ya? Ya? Bilmeyseń, á? Ana jerdegi doktorlardıń qulaǵın kesip alaman, á? Пока. Пока. Ah. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Yaqshımısız? Qalaysız? Jaqsı. Keliń, keliń, otırıń. Xosh xızmet, sizlerdi esitemen. Besbaev Salamat bolaman, advokat. Bul jigit Ashurov Farxad, ishki isler uyımı xızmetkeri. Xosh, ayta beriń, qulaǵım sizde. Mına kompaniyańızdıń 100% akciyasın bir adamǵa ótkerip bergen ekensiz. Sol adam endi óziniń haqısın talap etip atır. Túsinbedim. Men hesh kimge ótkizgem joq ǵo. Márhamat, mına hújjetler menen tanısıp shıǵıń. Yaq, siz meni túsiniń da. Men hesh qashan qol qoymaǵan zatıma men qol qoyǵanım joq bul hújjetke. Baxtiyar Rembaevich, siz ózińizdi basıp alıń. Mınaw qol qoyǵan jerińiz, mınaw ózińizdiń móhirińiz. Márhamat. Kórgen bolsańız, tez arada kompaniyanı bosatıp beresiz. Bolmasa, kúsh isletiwge májbúr bolamız. Allo. Ne boldı? Ne? Yaqshı. Házir baraman. Maǵan qarań. Eger óz qálewińiz benen bosatpasańız, kúsh isletiwge májbúr bolamız. Baxtiyar Rembaevich, mashinanıń giltin taslap ketiwdi umıtpań. Toqtań, Baxtiyar Rembaevich, usınday úlken kompaniyanı taslap ketip baratırsız. Kim alǵanı qızıq emes pe sizge? Ol jigit jorańız. shańaraǵım. Aman bolıń. Haw, Ásten, tınıshlıq pa? Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Batır bar ma? Yaq, ájaǵam úyde joq. Eki-úsh kúnnen beri úyde bolıp atqan joq. Amanlıq pa edi? Amanlıq, amanlıq. Yaqshı. Doktor, 8-palatadaǵı nawqastıń awhalı awırlastı. Házir. Mine, mına zatlardı aparıp taslaw kerek. Qalay, Bahadır? O, Bahadır, qalay, amansań ba? Kórinbeyseń ǵo. Júrmiz, mine, qalıp qoyǵan sabaqlardı tuwrılayıq dep. E, dekanattan kiyatsań ba? Awa. Bahadır, esittim. Mına sińliń seniń dúzelmes kesel bolıp qaptı ǵo. Kóp kúyinbe, kóp qayǵıǵa túspe. Ómir ǵo, ómir. Ne ilaj qılamız? Maǵan qara, ey, botanik. Qoy, Bahadır. Bıyt, saǵan men qarındasım onday awırıw de. Bahadır, qoy. Bahadır, Bahadır. Onday awırıw emes, túsindiń be? Bahadır, Bahadır. Ey, maǵan qara, qatınǵa uqsap gáp aytıp júrgennen, oqıwıńdı oqısań bolmay ma, aqmaq? Jora, jora, tur. Jiber! Qayerlerde júripseń? Qalaysız? Jaqsı. Sizdi emlewxanada dep esitip, emlewxanaǵa barıp edim. Xosh. Qalaysız? Bárin esittim. Neni? Siziń qarındasıńız awır kesel bolıp qalǵan. Maǵan qara. Biraq ol... Meniń qarındasım hesh qanday kesel emes. Meniń qarındasım hesh qanday kesel emes, túsindiń ba? Ol hesh qanday kesel emes! Meniń perishtemdi óziń asıra. Meniń perishtem onday awırıwǵa shalınıwı múmkin emes. Óziń asıra, ey Allah. Óziń asıra onı. Awa, aǵa. Joldaman. Házir baraman. Máliyka táwir me? Házir, házir baraman, ajaǵa. Joldaman. Yaqshı. Yaqshı, ajaǵa. Yaqshı. Yaqshı. Keldińiz be, balam? Apa, ne boldı? Máliykanı reanimacionnıyǵa alıp kirip ketti. Dawasınan beredi, balalarım. Keshiresiz, Máliykanıń ajaǵası kim? Sizdi doktor sorap atır. Amanlıq pa eken? Inim sizdi sorap atır. Qalay? Ahwal jaqsı ma, doktor? Jaqsı, jaqsı. Onı kóp urındırıp qoymań. Yaqshı. Tezirek shıǵıń. Siz aytqanday boladı hámmesi. Ajaǵa. Haw, perishtem. Keldińiz be? Awa, keldim. Doktorlar maǵan ukol saldı. Awırıdı ma, perishtem? Qara. Men saǵan shokolad alıp keldim. Qara, doktorlarǵa bermeymiz saǵan ukol salǵanı ushın, yaqshı ma? Má, al, al shokolad. Ajaǵa, meniń erteń tuwǵan kúnime ne sawǵa etesiz? Ne sawǵa eteyin, perishtem? Ne alıp bereyin? Maǵan ómir sawǵa etiń, ajaǵa. Men kóp jasawdı qáleymen. Mamama uqsap mama bolıwdı qáleymen. Ekewimiz kóp oynaymız. Keyin men kóp jasayman. Awa, perishtem. Men saǵan kóp ómir ákep beremen. Kóp jerlerge alıp baraman. Oyınshıqlar alıp beremen. Ájaǵa, men sizdi jaqsı kóremen. Men hám seni qattı jaqsı kóremen, perishtem. Hámmesi jaqsı boladı. Sen ele kóp jasaysań. Ekewimiz kóp parklerge baramız, parklerge baramız. Saǵan oyınshıqlar alıp beremen, yaqshı ma? Perishtem meniń. Kishkenem. Nawqastıń qolına tiyip qoymań. Yaqshı. Keliń. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Keliń. Doktor, sizden iltimas. Mennen hesh nárseni jasırmay aytıń. Qarındasımnıń ahwalı qanday? Inim, qızımızdıń ahwalı júdá awır. Keselliktiń eń awır basqıshına shıqqan. Úmitimiz tek Alladan. Bizler tek... Haw. Assalawma áleykum. Qáne ol? Baxtiyar Erimbaevich. Qáne ol? Baxtiyar Erimbaevich. Alo. Alo. Ájaǵa, qayaqtasız? Bir jerdemen, ne boldı? Há? Ne boldı? Tezirek keliń. Bola qoyıń. Házir, házir. Házir baraman. Yaqshı. Firmanı da sadaqa ettim saǵan. Yaqshı ma? Aqmaq. Alo. Baxtiyar, qayaqtasız? Bir jerdemen. Tez jetip keliń. Yaqshı, yaqshı, házir baraman. Tezirek keliń. Házir. Sen bileseń be? Sen ózińdi oylawıń, kóshede haram júrgenlerdiń qızıńa urǵanın bileseń be sen? Ózińdi bas. Sen qanday ákeseń? Ózińdi bas. Sen qanday ákeseń? Ózińdi bas. Aǵası. Haw. Dım kewlim tınısh emes. Durıs aytasań. Meniń de kewlim tınısh emes. Endi ne qılamız? Bilmey turman. Sen emlewxanaǵa bara ber. Aha. Men qudamdı qasıma alıp, sol keselliktiń dárisin tabıwǵa háreket etemen. Sóytshi, aǵası. jaqsı awhal bolmadı. Awa. Yaqshı, júr barayıq. Yaqshı. Erteń Malikanıń tuwılǵan kúni. Bálkim, bul kúndi aqırǵı ret belgilewimiz múmkin. Qoy, olay deme, balam. Dártin bergen Alla shıpasın da beredi. Ne qıl dep tursań ózi? Meniń qızım ele kóp jasaydı. Endi bul gáplerden payda joq. Odansha erteńgi kúnge tayarlanayıq. Doktor, meniń aqlıǵım qalay bul ahwalǵa túsip qalǵan? Rimbay aǵa. Túsinemen, túsinemen. Biraq, ótinish, onı saqlap qalıń. Biz qoldan kelgen hámme sharalardı kórip atırmız. Buyaǵı Alladan. Siz úmitsizlikke túspeń. Ele hámmesi jaqsı boladı. Ótinish. Hámmesi jaqsı boladı. Mama, ájaǵam qáne? Ájaǵań házir keledi, qızım. Maǵan sawǵa alıp keledi, ya? Kóp sawǵa alıp keledi ele. Awa. Qara, qızım, men saǵan kóp sawǵa alıp keldim, qara. Oybo, hámmesin oynaysań, ya, ele? Hámmeńizge raxmet. Ájaǵam maǵan ómir alıp kelemen dep edi. Qızım, ele sen kóp jasaysań. Assalawma áleykum. Otırıslar ma? Perishtem meniń. Qalaysań? Ájaǵa, maǵan ómir alıp keldińiz be? Janım, qara, men saǵan qanday zor sawǵa alıp keldim. Yaq, maǵan tek ómir kerek. Bilemen, siz maǵan ómir sawǵa ete almaysız. Ol bazarda satılmaydı. Ájaǵa, maǵan gúlimdi alıp kep beriń. Kórgim kelip atır. Yaqshı, perishtem. Házir ákep beremen. Dúnya, sen jarattıń adam, insandı, hár kimdi bir jolǵa salǵan dúnyasań. Sen jarattıń Adam ata, ana Hawanı, awdar-tóńter bolǵan. Mama, men sizdi jaqsı kóremen. Sen jarattıń Adam ata, ana Hawanı, awdar-tóńter bolǵan pániy dúnyasań. Dúnya, dúnya, ármanlı dúnya, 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 pániy dúnyasań. Dúnya, dúnya, ármanlı dúnya, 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 pániy dúnyasań. Ǵárip insan aytar, baxtım qaradur, jandım dep neshe kewlim jaradur. Ájel qoymay bir-bir alıp baratır. Miyman qılıp hámmeni de alǵan dúnyasań. Ájel qoymay bir-bir alıp baratır. Miyman qılıp hámmeni de qalǵan dúnyasań. Dúnya, dúnya, ármanlı dúnya, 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 pániy dúnyasań. Dúnya, dúnya, ármanlı dúnya, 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 pániy dúnyasań.